yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Barakallahu li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ananda Irfan Nurul Hayat bin Herwanto, saya nikahkan, saya kawinkan anak kandung saya Qabiyatul Abiyadiyah kepada engkau dengan mas kawin emas 15 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Qabiyatul Abiyadiyah binti Boan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Al-Fatihah.